Dai, zio, mi piace. Facciamone un altro. Ti aiuto io col secondo problema, ti aiuto io, non ti preoccupare. Però a modo mio, Giacomino, stai attento, non t'addummisci. Allora, secondo problema di matematica. Decido io come farlo. Camurrìa, quantu mi siddìa. Scrivi: ho portato a scuola tre cornetti per mangiarli durante la ricreazione. Un cornetto se l'è mangiato il mio compagno Michele. Un altro cornetto, scrivi, se l'è agghiuttuto il mio compagno Giovanni. Il terzo cornetto se l'è fottuto, proprio scrivi fottuto, il mio compagno Samuele. Domanda, scrivi: che lavoro fanno le loro mamme? Tri curnetti, 'un mi nni lassàstivu mancu unu, un certo lavoro le loro mamme lo fanno. Scrivi, quantu mi siddìa.